Pelik ya pasal aku tu. Aku rasa mayuh youtuber yang kita temu aku rasa aku paling pelik lah. Ok tu adalah Google AdSense ku yang pertama aku ulih. Ok version tu yang rega iya 799 seiku. Kita back lo. Ok engku tu iya bisi YouTube and Netflix. Nya tu cermin ku lah nama agi. Ok. 24 Januari 2020 nya adalah first video aku. Hey what's up everyone, it's your boy Special lah. Welcome back to my channel. Selamat datai baru ngagai channel aku. Ngagai kita ke baru datai tu aku ngucap selamat datai. Enggau ngagai kita ke udah lama subscribe. Today I want to give a really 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 big thanks to you guys. Okay, seperti yang kita dah nemu, channel aku baru ja udah manggai 50k subscriber. Nya pun ka gaga. Come on, 50k subscriber, 50k people. Enti 50k nya digumpul ke ditu pemayuh nya. Peda deh pemayuh 50k nya enti dikira dalam bentuk orang. Laban nya dalam kira bentuk nombor so kitai enda meda mat. Nya kadang-kadang setengah orang enda perasan walaupun sida beli bisi 10k ka 20k sida agi enda puas ati. And terus terang aku madah perjalanan ngagai 50k tu enda mudah, enda senang. Ti yang kita meda sebenarnya mayuh benda diharungi mungkin kita baru meda ba saat tu oh nuan famous, nuan bisi nama senang lah ka niki. No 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 aku datai ari kusung ok aku remind ngagai kita aku datai ari kusung baka kita yang bedau bisi nama nama semua nya aku ingat gi first ngaga video aku first video aku adalah on 2020 24 January 2020 nya adalah first video aku tapi enti kita masuk ba about ku enti kita meda taun bila video aku tu start ya nulih dia 2013 laban aku ngaga account ku 2013 muka dah bisi YouTube but I didn't post anything on my YouTube I just muka nya kenya aja aku nadai enda nemu maya nya. Until lah 2019 maya maya nya ba Instagram aku selalu post video macam Vine you know macam Vine Vine walaupun lah Vine dah lama maya nya tapi ku tetap ngaga first time ku ngaga sebab memang banyak lah uh, nya ari orang madah cringe oh come on bro nama tadi gaga ditu cringe mat uh, please stop uh, something kenya lah ndak lah orang madah tapi I can see orang madah kenya ba sida empu posting dapur nama semua. Fun fact sehari tu adalah video aku yang pertama ukai 24 Januari nya ukai mega enti kita bisi meda Taleh Chill by Presley Lah nya pun video music video aku yang pertama. Video aku yang pertama amat amat pansut ba YouTube asai ku aku cover lagu Rich Siga tu. Ni boh meda lah ni boh meda. aku ka shout out thanks to my friend yang di Miri suba sida mayuh memberikan kepercayaan ngagai aku sida Abednego, Abner, Martin, Steven, Max, Leo and Nazrel and many more. Many more yang lain yang aku maybe nak ingat. I want to give big thank to them because they trust me. Sida walaupun that time first time aku ngaga lagunya uh, Asian vibe, cringe lagunya doh aku ninga baru nak aku macam Tapi sida menya madah, oi steady, good good. Kadang-kadang kita bisi perlu kawan yang yes man, but sometimes we need kawan yang memperbetulkan kitai, yang berani negur kitai. Percayalah, enti bisi kawan kita yang berani negur kita nya kawan kita yang amat-amat ke meda kita berjaya. Ya, udah melalui semua nya tadi terus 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 and then aku baru giat dalam YouTube. Dini my first view yang reach 1k asai ku video ku prank. Prank orang ke jaku orang putih nya. Excuse me, can I find Burger King here? I don't know lah. Burger apa tu? I, I can I can speak uh, Malay. I'm from Singapore. Singapore, ya. Yeah. Uh, Ya, nak nemu jaga. yeah, I'm looking for a burger. Loh. Ah, itu kau baca mana tu? Oh. Video nya first time ku bulih 1k view ba YouTube. Banyak gaga amat nan aku madah kita gaga amat ati ku pun dah hu 1000 orang meda view ku aku. Bersyukur amat aku macam aku gaga sebab benda nya enti orang biasa orang yang enda berani ke ngaga nama-nama enda ulih ngaga nya. Percaya lah. Pengalaman tu bisi masam, bisi pait, bisi manis semua nya. And what I want to say here, nama-nama ti digaga kita ni nangka ulih kita nama kati benda nya raih lah ataupun keni ka meh, keni ka madah neh celebrate it. Come on, aku orang biasa aja, orang yang bodoh-bodoh aja. Kan school pun nak pandai. And boleh enda yang macam tu. So it is really orang madah nanti kita nanya aku memang ya make me who I am today. Okay, so nama-nama untuk orang ba luar yang mega nemu di udah baru kah, di udah lama kah, whoever you are, you a new YouTuber or orang yang dah lama dalam bidang YouTube tu, in anything nuan gaga, Anang sesekali manding diri enggau orang bukai. Nya aja ke nuan perlu ingat. Anang manding diri nuan enggau orang bukai. Perlu meda diri nuan dulu, okey nangka tu aku ulih ngaga nangka tu. View aku setakat tu bulih tu. Okey syukurlah aku bulih tu. Enda nemu enda ngira tiktokers ka, youtubers ka, facebookers ka, bisi ke facebookers. Bisi lah orang ngaga video ba facebook. Nama nama aja tetap kita stay forward, stay consistent, stay focus on benda yang kita gaga. So tanpa ku muai masa, berapa lama aku bejaku nya. Sorry lah sebenarnya aku ka enggai sebenarnya nambah ke utai-utai nya tapi Tapi just a special sebab tu 50k special so aku include nama tu dah. Yang ku lalui secara singkatnya singkat aja nya. Sebetulnya gig panjai mayuh agi tekap sebut ku sebenarnya. Okey, tanpa buang masa, jom kita room tour bilik aku sehari tu. Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I. Mula ari awal tu kita bisa merak tu adalah bilik aku, tu adalah bilik tinduk aku. Kita boleh medak tu ni buah aku nunjuk kita mayuh mat. Nu aku tu lah nu aku selalu ya PC, bahagian PC ku dan nya tu adalah bahagian nu aku mendak movie, mendak video YouTube semua di tu. Okey. Okay, PC ke tu ndak lah ya namanya gaming PC mat. Ya just cover nya yang nampak gaming PC tapi dalam nya biasa-biasa aja. Cukup-cukup orang ada, cukup-cukup untuk edit video aja. Adanya kita boleh mendak dalam tu nu aku edit video, kena aku edit video nanti kita nanya aku, aku ngena Filmora X. Okey, baru dah upgrade ku tahun lepas. Tahun lepas pada tu aku ngena Filmora 9. Dan nya aku upgrade ngagai Filmora X, Filmora 10. Dan nya mega, okey, so nanti aku mendak movie. Selalu ya aku mendak movie ba bahagian uh, lah ba bahagian itu. But sometimes aku malas, aku akan mendak movie just sebab PC ku aja, bab monitor. Sebab nanti kita nemu ba kumpu projektornya, ia cuma boleh datai 1080p, HD je, full HD je. Tapi ba kumpu PC, ba monitor aku boleh boleh support sampai 4K. So guys, bab belakang aku tu, nanti kita mendak, mesti kita selalu mendak main kotak nak. Okay, so for you guys information, sebenarnya kotaknya kotak kosong semuanya. But nyalah pelik ya pasal aku tu. Aku rasa memang YouTuber yang kita temu, aku rasa aku paling pelik lah aku rasa sebab aku namanya aku suka nyimpan kotak. Okay, nama-nama kotak aku dah beli memang aku akan simpan. Nama lah memang ada hobi ku. So, ya, yeah, kita kita mendak kotaknya kak. Nanti kita kak ke mendak kotaknya mana nama aku. Tu kat room tu namanya nunjuk semua tai. So first tu kotak Sony, kamera Sony. Tu kamera ke belum kena aku dah tahu dan ya tu kasut ku, nu kasut ku just sedikit benda yang nak mula dia nyebutnya. Okey, tu adalah Google AdSense ku yang pertama aku liah. Dulu liah aku cuba bila aku mulai tu ni. Okey, tu liah aku cuba lah. Ha, saya kena tu. Okey, yang pertama, yang ke, yang ya okey. Masuk ku kedua. Tu yang pertama. Yang pertama. Dahnya post laju lawan ngepost, aku minta baru. Apabila aku minta baru, yang anjung kedua. So keduanya dahnya tu yang pertama kan, so yang macam bodoh. Dan beberapa tu kita benda, tu barang-barang yang dah aku beli, apakah mouse, ya, tu also telefon-telefon. Tu bukan telefon kerja, telefon madeko, engkau, engkau, tu pun engkau saya kau tu pun. Okey, tu ngai kau saya. Aku suka kotak, aku nama aku suka benda dia. Okey, tu mechanical keyboard ku atau barang-barang tu barang PC ku, nama tu power supplier, power supply. Nah, barunya pun GBC kotak-kotak bukai tu lumos, tu sponsor orang. Okey, tu kepada kita tu tadi. Atau sponsor orang tu. Okey, okey beli ku sponsor orang. Pero mayu nanya ke pasal projector lumosnya. Laban bab video CCTV video aku ke viral caranya ke pasal aku agak video parodi pasal TikTok pun challenge-nya tanya aku tukainya di lagu Nubai bab belakangnya. So, mayu nanya aku dini belinya terang projectornya. So, tu lah sebenarnya nanti ya bisi lighting sebab bilik aku dah tu aku open semua light. So, yang macam yang selalu nanti aku mendak ya, aku akan off semua light. Nanti kita boleh mendak aku boleh off aku tu. Off baru ya clear. Okay, version tu yang harga ya 799 saya ku. Tidak 798 laban, laban nama labannya bisik Netflix. Enggak mega. Okay, jom kita turun lah. Kita back lo. Nah, see? Okay, engkau tu ya bisik YouTube and Netflix. So nya ya harga ya lebih mahal lah. Hari kebiasaan nanti ke regular pun yang ada Netflix, yang ada YouTube. Just kena ada mendak movie hari dimpu PC ke ataupun hari dimpu hanyalah hari dimpu PC. Tanya baru untuk kita bisi gitar. Okay, gitar tu kita hari gereja sebenarnya, tapi laban gereja kan ditutup ya. So hari kungkeh bergereja mana aku mai pulang rumah nak. And also this one box gitar tu. Okay, tu gitar selalu pada kita buat video aku. Nah, gitar tu memang selalu kena aku lah. Nanti aku bisi dengan nama-namanya. Nya tu cermin aku lah nama lagi. Okay. Cermin aku meda dari kempun ti baru dani ka ataupun ku ka sigat nyigat kediri ka. Nya aja meh video untuk kali tu. So kini nama pendapat kita kira bilik aku. By the way video tu ukai bermaksud ku ka menunjuk yang ku tu hebat, ku bisi semua tu, ku kaya nah. Semua utai tu ku gumpul dah lama dah siti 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 enda sekali gus ku nukar deh. Gumpul siti ari tu gumpul siti bisi duit tama duit YouTube okay beli ku lighting tu beli ku nya bisi ga mega sekeda nya ari support orang ari sponsor orang ha so bendar semua nya ukai aku yang uh, nama nya uh, peda kita baka ke oh nan kaya Presley tu ni pu beduit no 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 anang salah anggap bagi aku okay aku just that is all berkat to me and aku ka mega kita aku ka encourage kita ba luar din iya nya kita pun ulih ngaga something yang lebih berjaya ke hadapan nama juk ti digaga kita ingat siti tu word dari aku anang sesekali manding diri dik enggau orang bukai okay benda nya sifat nya yang nuan perlu buai ari diri nuan baru nuan ulih berjaya so guys asai ku nya aja nangka nya juk video ku untuk kali tu enti bisi nama-nama yang kita ka tanya do comment down below aku akan sedaya upaya akan reply kita each of you guys. Okay, and nya aja video untuk kali tu. Aku harap kita terperindang, muati lantang. See you guys in the next video. Bye bye.